Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp jing mơnit anai kơmơi mơđung đĭ biă kơ tơlơi yet lĕ ruă weh ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi ƀôn gum kơ tơlơi pơkơñăm kơ bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi pơjăn mơnuih. Yua anŭn lu mơnuih ruă weh kơ bruă anai yua hơget amăng thế giới anai kơ ƀing mơnuih djă bruă ƀôn gum lĕ rĭm tơpul arăng ƀu kiăng ôh mă bruă hăng tơlơi kiă kriê kual hơjăn, lĕ tŭ ư pĭt kơ bruă hăng tơlơi nao abih bang hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn tơlơi mơi tơña kơ ruă weh ană tring ƀôn sang ta anai met wa, kơmơi hmâo mơnit mông lĕ kơ lĕ kơ tơlơi tơña, tơlơi ñu iâu ly khai tự trị anai. Tui ƀuh lĕ, hiư̆m pă hơget tơdah arăng nao tự trị, hơget tŭ yua kơ mơnuih ƀôn sang. Pơ tơdah nao tự trị hiư̆m ƀơi mơnuih ƀôn sang hmâo tơlơi mơak mơ̆. Nao tơlơi ly khai. Anŭn hơnai amăng thế giới anai hơnai arăng ủng hộ pơmă kơ nao kơ tơlơi tự trị. Tức là tự trị lĕ ñu nao hăng tơlơi jơlan pĭt. Pơ tơlơi ly khai hiư̆m pă, ƀu kiăng tơpul pô hlơi dŏ pô hlơi ôh, pô lŏn čar ñu phŭn, ñu khŏm dŏ kiă kriê lŏn čar ñu phŭn, tui hluai ñu kiăng, lĕ ƀu kiăng mŭt tơma anai rê lŏn čar lŭk pŭk ôh. Anŭn anai kiăng mơi kăm đung hăng tơlơi yet lĕ anai ayŏng adơi met wa. Abih bang ta ƀuh ră anai lĕ, lu mơnuih tơña. Hiư̆m pă lĕ tơpul weh, tơlơi ơi mơtut arăng ủng hộ lu mơ̆, kơ tơlơi tổ chức nhân quyền Human Rights anŭn. Lĕ tơpul gah tơlơi đaŏ, arăng ủng hộ lu mơ̆. Lĕ tơpul mơkăn dơ̆ng, hmâo mơ̆ tơpul met Y Duen lĕ. Đa hmâo mơnuih arăng ƀu ủng hộ ôh bruă anŭn. Yua lĕ bruă tơlơi pơkah phung. Ih mơ̆. Anŭn kơmơi kiăng klaih čun abih bang ană tring ƀôn sang Dêga. Bruă ƀơi arăng ƀu ủng hộ ôh, bruă anŭn yơh ñu găl hăng tơlơi keh kăl lŏn ala pô phŭn lŏn ala. Pô bruă ƀơi arăng ủng hộ lĕ, bruă anŭn lĕ jing tŭ ư pĭt. Tŭ ư pĭt lŭk pŭk hăng triu hăng pê, rơmô, rơmô hăng pui, tŭ ư pĭt yơh. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang Dêga ta hơnai sui thŭn jŭn blan laih. Nhân quyền ta nao, lĕ hơget nhân quyền. Ta nao nhân quyền ta ră anai lĕ kiăng nhân quyền tự quyết, ƀu djơ̆ nhân quyền chung kơ tơpul abih bang phung mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ôh. Yua anŭn anai Yuan ñu nao ai ƀuh Yuan nao anai, Yuan nao vấn đề nhân quyền mơ̆, nhân quyền ñu lĕ nhân quyền ñu yua mơnuih thuộc địa. Ƀu hmâo người bản địa ta Dêga ta. Ta hăng ñu sa đôč. Ñu ƀu yap ôh, rơnŭk ơi yă đưm đă nao dih, 96, 97, 98 dih. Lĕ rơnŭk 68 dih, rơnŭk 54 dih, ñu ƀu tĭng ôh. Ñu rơnŭk tĭng mă 75 anai đôč. Ih mơ̆. Samơ̆ tơlơi anŭn yơh tŭ ư mơ̆, abih bang bruă kơ ñu pơhiăp anŭn. Ta ƀu tŭ ư ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn anai mơi dŏ anih kơ pui, ƀôn taih anai lĕ mơi ƀuh lu hơdră. Đa arăng tơña hiư̆m pă tơpul anai arăng ủng hộ tơpul anai, arăng ƀu djru ôh tơpul anai, tơlơi arăng mă bruă ƀu djơ̆ mơ̆n tơlơi anŭn ôh. Tơlơi arăng mă bruă hơnai arăng kơsem lăng pô tlah kơđi. Lĕ tơpul ƀơi arăng tŭ ư pĭt arăng ƀuh. Anŭn yơh hơdră khua Mi lĕ tŭm gưl. Khua Mi lĕ ñu mă bruă ih ƀuh mơ̆. Nước Mi lan tràn bă bă djăp djang. Tui kâo hmâo mă tơlơi video hăng tơlơi yet lĕ mơ̆. Hơnai ƀing čar Mi lĕ hmâo ƀing ană ƀôn sang hăk hlak kơ đa sơk wang čar Mi, ƀing mơnuih Yuan. Ñu lĕ hiư̆m pă ƀing gih dŏ pơ anai lĕ kiăng Mi hmâo trách nhiệm brơi gih hă ñu lĕ. Mi iâu tơ gih dŏ brơi gih dŏ lŏn čar anai lĕ brơi tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi drŏng gih lĕ lŏn čar gih pô. Ƀu djơ̆ lŏn čar Mi, ƀu djơ̆ lŏn čar gih ôh ñu lĕ, ƀu djơ̆. Leh dơ̆ng ñu lĕ, hơnai lĕ Mi ƀu hmâo trách nhiệm čem ôh, ƀu djơ̆ ôh Mi iâu tơ gih nao trách nhiệm čem tơ gih kiăng hơdip trong sah. Kiă kriê lŏn čar Mi, hmâo ôh, ih ƀuh. Nước Mi lĕ. Anŭn ih ƀuh hơdră tổng thống Donald Trump anai hiư̆m pă ih ƀuh. Tui ta ƀuh hơnai lĕ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu hmâo chính sách. Tơlơi tiă pơmă yơh kơ nước Mi lĕ, tĭm mơnuih ƀing hmâo nhập quốc tịch Mi, người Việt, người Việt Nam. Leh dơ̆ng, thậm chí hmâo thẻ xanh nữa mơ̆, leh dơ̆ng ñu kiăng trục xuất abih lŏn ƀing 80.000 người. 9000 kŏ mơnuih. 80.000 người ta lĕ anŭn, 80.000 người anŭn kiăng trục xuất abih tăm yơh. Wơ̆t dŏ hmâo quốc tịch tăm mơ̆, wơ̆t ƀu hmâo quốc tịch trục xuất abih, wơ̆t brơi mơ̆ng pă ñu rai ñu complete mơ̆n. Chiến lược tổng thống Donald Trump mă bruă. Leh dơ̆ng, kơ tơlơi tuh jia mơsĕ mơ̆. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, lŏn čar ƀơi ƀu hmâo gưt ñu ƀu kiăng cần thiết tơlơi lŏn čar anŭn. Ñu ƀu kơ lŏn čar mŭt lŏn čar kơ ñu pô. Ñu kiăng pơčưh tăm yơh. Ƀu kiăng blơi mơnơ̆ng anŏ răm kơnơ̆ng kăn mŭt tơma lŏn čar anŭn lĕ. Tơdah čar pô hlơi ƀu ngă tui tơlơi phiăn. Anŭn ană ƀôn sang Dega anăm čruk jơlan ôh, ih lăm mơnuih ƀai arăng tŭ ơm bit anŭn, mơnuih anŭn lĕ ƀu hmâo tŭ yua ôh. Mơ̆ ih tŭ ơm bit ih thâo laih. Tŭ ơm bit lĕ ñu nao, Yuan ƀơi anŭn mơ̆n anai. Laih dơ̆ng, čar dih čar anai mŭt bit mơ̆n, Trung Quốc mơsĕ mơ̆n, ñu mŭt bit, ta ăt bit mơ̆n, bit mơ̆n. Ta pih ƀơ̆ng bit. Pơ dih ƀơ̆ng bit kơt tŭ yua tơlơi, ta tơlơi krŭ lĕ. Pơ ta kiăng ră anai ta rơkâo hăng tơlơi keh găl, nao hăng tơlơi ly khai. Dân tự quyết, tự quyết ta pô kơt kiăng, ta kiăng kiă kriê lŏn čar ta pô, ta ƀu kiăng mŭt tơma pô lĕ. Ƀu kiăng ôh Yuan kiă kriê lŏn čar Dega ta pô. Ta anai ta kiăng ta pô yơh, lŏn čar ta pô, Dega ta pô yơh. Kiă kriê khua ta pô mơ̆n, pơtao ta pô mơ̆n. Ta ƀu kiăng Yuan Hà Nội, Yuan Bắc tŭ hăng ta. Ta anŭn ta kiăng. Ih ƀu Yuan anai, ta ih nao ih ruă ruê tơlơi ly khai anai, ñu hil biă mă, ih tač, ih kiăng hmư̆ ih hiăp. Samơ̆ ih nao nhân quyền tôn giáo mơtam, hiăp mơtam, ủng hộ biă mă. Ñu nao hiăp ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tăp năng ñu pơhrăm ih mơ̆ng tơlơi phiăn, ñu pơđĭ ih mơtam, ih samơ̆ brơi ih pơkiăng bruă ih hơčô ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn lu ră anai mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, dŏ čruk jơlan, laih dơ̆ng dŏ pơmĭn ƀơi Yuan lĕ klă lĕ Yuan Bắc lah djai ană ƀôn sang lah, Yuan Nam hiam lah, Yuan Nam thâo djru dah Yuan Nam. Ta hơdip hăng ñu, Yuan Nam hŏ ôh. Yuan Nam anai pơhrăm ta thâo, ih ƀu ñu hiam. Tơlơi anŭn ñu čruk jơlan laih mĕt wa. Yuan Nam lĕ ñu hiam, ñu kiă kriê lŏn čar ñu pô hiam. Sơ Yuan Nam lĕ ñu kiăng dŏ hăng ta pih ƀơ̆ng mơsĕ mơ̆n gơ̆. Tui ta thâo laih. Eo kŏ eo kơčŭ ƀơ̆ng kơ soh mĕt wa. Anŭn ñu thâo ta hơdip hăng Yuan, Yuan hơdip hăng ta, Yuan ră anai ñu kiăng lợi dụng kơ ta, samơ̆ ta hmâo hơngah kơ ñu ôh. Yua dah kơt lĕ, ta kiăng mă rơmung ih khŏm mŭt amăng rơmung kơ ih hmâo mă ană ñu. Yua anŭn. Samơ̆ tơlơi ta brơi chiến lược ta lĕ ană ƀôn sang Dega, anăm rêu rao, anăm tơlơi hŏk ôh. Yuan ñu djru ta, Yuan ñu djru, ñu djru, Yuan ñu djru ta, Yuan pia xứng đáng ñu djru ta. Yua kơt lĕ, lŏn ala ih pih lĕ, kơnung djuai ñu pơdjai djai lĕ. Ră anai tŭ sek brơi tăp năng tơlơi pơhiăp ta anai tơlơi pih tơ ñu mơ̆n mĕt wa. Yua tơ ñu ngă. Ƀu yơh. Anŭn yơh ta ră anai hiư̆m pă ta tui pơdơ̆ng glaĭ ană ƀôn sang Dega ta pô, tơlơi pơhiăp ta pô. Hiư̆m pă ta pơkơdơ̆ng glaĭ ta hmâo brơi tổng liên hội ta pô. Ta pơkơdơ̆ng glaĭ hiư̆m ƀơi, ta pơdŏ, ta pơkơdơ̆ng hăng brơi tơlơi keh găl tơlơi phiăn lŏn ala Dega ta pô. Anŭn tơ čar anai. Anŭn kơ mơi ruă ruê anŭn. Tôn giáo nhân quyền ih nao lĕ, nhân quyền ih nao lĕ, tôn giáo ih nao lĕ. Pih păng, hơnai ih ƀuh ñu dŏ mluk hơnai tôn giáo, tôn giáo, mơ̆ lĕ tôn giáo, djăp tôn giáo, ñu yua pơƀut ih tơ ñu čih, pơanăn pơmŭt pơanăn ih nao, quốc hội anai nao, quốc hội dih, tăm ih nao mŭt pơ Mi, tăm ih mŭt hăng UN, tăm ih ruă ruê anai dih, tăm ih tôn giáo ƀu yơh. Ƀu hmâo pơkah Yuan mơ̆n ôh, bit. Đạo Phật mơ̆n mơ̆n, đạo Hồi mơ̆n anŭn mơ̆n, đạo Công giáo mơ̆n mơ̆n, đạo Tin Lành mơ̆n mơ̆n. Nao bit mơ̆n anŭn yơh. Yua kơ lĕ, nao bit anŭn arăng thâo tơña kiăng ñu yua đa tôn giáo. Ƀu hmâo pơkah pô đạo. Tôn giáo bình đẳng ñu lĕ. Trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ƀu hmâo lĕ ôh anai Tin Lành kâo ƀu kiăng bưp ôh Công giáo. Công giáo kâo ƀu kiăng bưp ôh đạo Phật, đạo Phật kâo ƀu kiăng bưp ôh đạo Hồi. Ƀu hmâo. Nao pơƀut pih mơ̆n anŭn yơh, čar anŭn pơdah, čar ñu, lŏn čar anai lah. Mơi kiăng tơlơi đạo, lŏn čar anai ngă sat, lŏn čar mơi anai tŭ juă tơlơi đạo kơ đạo Hồi. Tơlơi tui Việt Nam lĕ, ñu tŭ juă tơlơi đạo kơ Tin Lành. Anŭn pơdah mơ̆n anŭn arăng hmư̆. Samơ̆ hơdră arăng hmư̆ anŭn lĕ ƀu djơ̆ arăng nao pơkra lŏn čar, arăng pơkra tơlơi đạo mơ̆n. Samơ̆ chiến lược ñu lĕ, ñu hơdră ta ƀuh lĕ. Ih či kơ nao phương hướng tơlơi ly khai tăm. Arăng kiăng hmư̆ kơ ta. Yua tơlơi anai yơh, ta lĕ ƀuh mơ̆ng tuyên ngôn độc lập mơ̆ čih mơ̆n. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Ih ƀuh, ñu dựa mơ̆ng quyền anŭn yơh, ñu áp đặt mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, cộng sản anŭn lĕ ñu dŏ hơdip hăng ta. Tŭ juă ta, ñu lĕ ñu hmâo tŭ juă ta, samơ̆ ñu hơdip mơ̆n ñu tŭ juă ta lĕ. Ñu dựa kơ lĕ tuyên ngôn anŭn mơ̆n, ƀu kiăng phân biệt chủng tộc, chia rẽ phái, màu da, ñu lĕ. Ta hơdip hrŏm hơbĭt đôč ñu lĕ. Samơ̆ hơdip lĕ tơlơi pih ƀơ̆ng nao rĕ đĭ piar. Ih kơmpŭ kâo, kâo kơmpŭ ih. Samơ̆ tơlơi ñu lợi dụng với tôn giáo, ñu lợi dụng với nhân quyền, ñu lợi dụng kơ luật tuyên ngôn độc lập anai yơh. Ñu pơrai pih dập tắt pih ană ƀôn sang Dega ta ƀuh. Anŭn lĕ tơlơi anai brơi pih păng mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ta. Brơi ta pơmĭn pơñen, Yuan pia hãy tỉnh thức. Trí tuệ ta brơi ta yua hơget Yuan ñu, tơlơi anai ñu brơi, tơlơi adih ñu brơi. Lu đấu tranh anai. Anŭn lĕ tui ih tơña anŭn mĕt wa, tui kâo ră ruai anŭn brơi ta thâo mơ̆n klă pih păng. Tơlơi đaŏ, ñu nao tơlơi đaŏ hiam yơh. Pơ bruă kiăng kual hơjăn, kual hơjăn hiam yơh. Samơ̆ abih bang bruă tơpul ƀai. Anai tơlơi khua Mi ñu iâu tòa án La Hay quốc tế, anai arăng ƀu lăng ôh kơ tơpul lu arăng tŭ ơ, arăng lăng kơ tơlơi găl. Mi lĕ ñu hmâo hơngah ôh pô anai ƀu kiăng pô anai ñu ơ abih. Ih ƀuh mơ̆. Tơpul ană čư̆ ană ur krao. Ñu ba anŭn mơ̆. Hmâo. Lĕ kơnuk kơna hmâo ƀing ñu iâu công an police mơ̆. Ba nao. Jơlan anai dih. Pơ tơpul ih duen ană ur krao. Msĕ mơ̆. Hmâo công an police mơ̆ kiăng ba jơlan. Ƀuh yơh. Leh mơ̆ dong wă pơčăm tơ̆ng nao anai dih hmâo mơ̆ mơnuih kiă kriê mơ̆. Ba anai. Yua kơ lĕ čar arăng tơlơi đất nước tư bản dong kiă kriê mơnuih. Kơ̆t ih kiăng arăng brơi ih nao yơh. Samơ̆ tơlơi kết quả ñu lĕ anŭn truh hrơi tuč ñu anŭn. Ta ƀuh yơh. Pô ƀai lĕ mă bruă, pô ƀai djru ană ƀôn sang, pô ƀai quốc tế ñu mă bruă djơ̆ tơlơi găl. Yua anŭn yơh. Yua rơnŭk anai ƀuh yơh. Abih bang bất cứ čar ƀai ih hmâo prăk ih dưi ngă yơh. Ih hmâo prăk ih dưi ngă samơ̆ ta kơ ôh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta lĕ ƀuh ta anai kơƀah lah ta hmâo prăk ta kiăng tơ Yuan, Yuan kơ nộp prăk phòng nộp ban prăk ban dih. Yuan kơ tổ chức anai tổ chức dih, Yuan kơ blơi rơdêh, Yuan kơ blơi rơdêh ta, wai dih pơ ta anai dih ta nao čar anai čar anai či djơ̆. Mục đích arăng kiăng yua ta arăng lợi dụng sel ayŏng adơi met wa. Ta anăm čŭk črĕ. Ƀu djơ̆ arăng brơi mă ta lăm sa hrơi anai 200 đô, 300 đô ta hŏk ƀu djơ̆. 200 đô, 300 đô anai ñu dưi dập tắt laih tơlơi ană tring ƀôn sang Dêga ta kiăng laih. Đối với cộng sản ñu mơ̆ kơ lu anăm pơmĭn ôh lĕ cộng sản ƀu hmâo ôh pơ Mi hmâo. Cộng sản pơ Mi tơ lu ƀu mă. Anăm lĕ čar Mi ƀu hmâo cộng sản hmâo. Samơ̆ cộng sản ngầm đôč brơi ta arăng. Cộng sản pơ Mi ƀu djơ̆ pơdah tơ cộng sản Việt Nam ôh ñu čăm biêng ih mơ̆. Ñu čăm biêng ih. Cộng sản Việt Nam ñu čăm biêng ih kiăng djai ih, cộng sản pơ Mi tơ lĕ hiư̆m pă. Ñu mŭt kơ rơgŭ dih ñu brơi ƀơ̆ng prăk. Brơi sơi hiam ñăm klă, brơi sang dŏ dih đĭ ih ñu brơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn cộng sản pơ Mi anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi met wa, abih bang bruă anŭn ih anăm čŭk črĕ ôh. Brơi ta pơñen, hlâo ta kiăng hiăp, hlâo ta kiăng nao lăm ngă. Ta dŏ Mi khŏm thâo krăn tơlơi phiăn Mi hơget ñu čang. Leh tơlơi gêh gal ta mơnuih hiư̆m pă ta đấu tranh, sui leh ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal ta anai lĕ kiăng lŏn ala ta pô. Mơ̆ng pă ñu biă dih. Arăng hiư̆m arăng, ta hiư̆m ta. Brơi ta pơñen anŭn kah thâo met wa. Anŭn mơnit anai Jrai New Free mơčih bơni abih bang met wa khua mơtrun ƀôn sang. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi anai. Brơi rĭm čô, rĭm kwar, rĭm anih. Brơi ta pơñen, amăng tơlơi hơdip ta grăp brơi mông ta anăm čŭk črĕ ôh. Ră anai lu mơnuih, ta ƀuh lĕ tŭ čŭk črĕ, ta bơni Yuan anai, hil Yuan dih mơ̆, msĕ sel đôč. Brơi ta thâo lăng kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô, lŏn čar ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭt tăn.